Sitawuhlangabeta sitawuhlangabeta emkhatsini. Haleluya. Sitawuhlangabeta sibe kunye naye. Haleluya. Bese kuyasala ke emhlabeni kuba ngilenye intfo lengakase yabonwa. Sono sentiwe eh ngendlela lengakaze yabonwa. Abantu babulawe kungekho mthetho. Yabona la kungasekho khona Kristu Jesu abantu batendele tintfo tabo ngale ndlela babona ngayo. Leti suku lesiphila kuto kwazi ukuthi kungaba nalabo labavuleka emehlo abo babone ukuthi siphila kusiphi isikhathi. Haleluya. Isingoma phaphamani phaphamani. Haleluya. Likhona amandla laNkulunkulu. Sokhele tibani tethu tikhanye. Ngoba lesikhathi lesikuso sesikhathini sekugcina la Jesu atawubonakala khona. Haleluya. Ngiyabona labaningi sitile abanye basitile emvuselelweni labanye balabasha basuka emakhaya bathi bete emvuselelweni kepha babe bangakedi khona. Haleluya. Lesi sikhathi ukuthi uma kuqala kushumayela bese siyababona bayaphuma labanye eh baphuma ngababili ngababili. So uyabona ukuthi eh kulesikhathi esiphila kuso siphila esikhathini lesimatima la abantu bangaboni khona ukuthi isikhathi lesikuso sesikhathini sekugcina. Haleluya. Even nasekumkhondeni kwethu uNkulunkulu ukuze singaba nalabo labambulela labo kube netembulo nje etimpilweni tabo babone ukuthi usiphi isikhathi esiphila kuso uma uthi uyamkhonta uNkulunkulu umkhonte ngalokuphelele. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngithimisele kumkhonto. Haleluya. Kunemavesi ngithanda ukuthi sibuke kuwo sata emthandazweni. Haleluya. Asifundzele kuLuka 5. Sina Luka 5 verse 36. Haleluya. Siphinde futhi ubambena Exodus Exodus 11. Exodus 11. No, Exodus Exodus 12. Exodus 12. Number verse 39. Siyabuka. Hallelujah. Hallelujah. Si nzebe. Jesus. Luka 5 verse 36. Mm. Jesu wabatshela nangu umfanekiso. Kude umuntu longadzabula siqephu sengubo lensha. Mm. Achibele ngaso ingubo lenzala. Okay, yale ku Genesis ku Exodus. Exodus. Exodus 12. Verse. Fundza verse number 2. Exodus 12 verse 2. Le nyanga kufanele ibe inyanga yokuqala emnyakeni wenu. Yedlulisela lo mlayeto esiveni sonke sama-Israyeli ukuthi ngelilanga lelishumi kule nyanga kuleyo naleyo ndvodza kufanele ikhethele umndeni wayo lisinyane. Nangabe umndeni umncane kakhulu ukuthi ungeke ulicedze lelizinyane unga ungali Ungali ungalidla ndzawonye na namakhelwane wawo. Kuya ngebunyenti kuya ngebunyenti bebantu balowo mndeni. Leli zinyane lenu kufanele kube ngule ngulelide sici. Libe neminyaka munye budzala. Lilehlukanise nemhlambi wetimvu nome wetimbuti. Niyawuligcina kuze kube lilanga lelishumi nakune kuyo lenyanga kusihlwa. Mm. Mhlazane mhlazane sonke sive sema-Israyeli sitawahlaba lamazinyane. Mm. Lengati ibobhocwe etisikeni temnyango nangetulu kwawo. Mm. Kuleyo ndlu kuyawube kudlelwa kuyo. Kulobo busuku inyama ibokisiwe idliwe kanye nemibhidvo lebabako kanye nesinkwa leside imbiliso. Babe wethu nalive lakho selikhona. Babe selemukela Nkosi babe nanamhla ntsambama. Live lakho Nkosi babe lingumliba loyembili. Uthi Nkosi babe neliphuma liphuma babe libayaba. Nanamuhla babe ntsambama sinakuva bukhulu bakho. Babe profetha abantu bangelive lakho. Babe nakunasi sikhathi babe sende babe silive babe live lakho vula babe tindlebe babe tikamoya. Babe. Amen. Amen. Hallelujah. La sithola livi laNkulunkulu la uNkulunkulu akhuluma khona noma ayala khona ukuthi kube neliphasika uNkulunkulu liphasika uyasho ukuthi kufanele ukuthi libe njani. Haleluya. Noma sifanele ukuthi kwenteke njani, kwentiwe njani, bente njani labantwana baka-Israyeli. Haleluya. Emva before baphume eGibhithe. Haleluya. Uyasho ukuthi kufanele ukuthi bente njani. Ukuthi kufanele ukuthi kube nemvu lenganasiqo. Haleluya. Lenganabala. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Likhona tindlela lefatela izulu. Lesikulandzako kuphindze futhi kube nesinkwa lesinganambiliso. Haleluya. Lesinkwa lesingene njani? Lesinganambiliso. Haleluya. Chuthi inhlama lele fresh. Haleluya. Lengakabiliswa, lengakafakwa eh titsako letitsite kute ikhukhumuke. Haleluya. Kepha akube inhlama leli nganambiliso. Haleluya. Uyala abantwana bakhe ukuthi nyalo senitawuphuma eGibhithe nihambe niyeveni lesethembiso kuti kuti niphumele eGibhithe endleleni lana nihamba khona kufanele ukuthi nine nibe ngulabahlantekile. Haleluya. Likhona ibandla laKristu Jesu, likhona abangcwele. Uthi uma niphuma la eGibhithe niseniyahamba niya eKhenani, kube la phakathi kwenu kude lodla isinkwa lesinembiliso, ene lesinkwa lesinembiliso lesinganambiliso banika ukuthi abasidle malanga aze abe sikhombisa. Lokusho ukuthi konke lokuphakathi kubo leyo bakudlile phambilini kuphume konke kusale lokunganayo imbiliso. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona indlela efatela izulu. Uma sikhuluma nga 7 days ukhuluma ngekuphelela kwaKristu Jesu. Haleluya. Why sithi 7 days kuphelela kwaKristu Jesu noma 7 kuphelela kwaKristu Jesu? Ngoba Kristu uma afika wathi mina ngiyinkosi yelisabatha, kusho 7 kuphelelisiwe kuye. Haleluya. Ikhona bengcwele. Khona indlela efatela izulu. Jesu uyabayalela. Usenda uphuma eGibhithe. Haleluya. Fanele nidle inyama leyosiwe baze basemathambo nengene njani? Ningawabhashi. Haleluya. Bebekwehle Kristu uqobo lwakhe. Weta kubo watobakhipha eGibhithe. Usintonikhipha eveni lekugqilatwa ukuthi nihambe niye eveni lesethembiso leNkulunkulu anithembise khona. Ikhona amaKristu. Ngikhuluma nemaKristu namhla, ngikhuluma nema-Israyeli, ngikhuluma nalabasindisiwe engatini yaKristu Jesu. Kuthi uma uphuma eGibhithe kufanele ukuthi phakathi kuwe kungabikho imbiliso. Haleluya. Tshela umakhelwane simakhi makungabi nembiliso. Tshela umakhelwane simakhi livangeli lakho makungabi kuleli nembiliso. Ngiyalifuna ngiKristu. Haleluya. Uthi Kristu abamlungiseleli iphasika. Haleluya. Kunalabathuma basambani lomlungisela indzawo. La ndawo la ndawo idlela khona iphasika. Haleluya. Likhona libandla la Kristu Jesu. Likhona abayingcwele baNkulunkulu. Uyabona lama labantwana bakwa-Israyeli mabaphuma eGibhithe uNkulunkulu bekafuna ibazalwane. uNkulunkulu bekafuna ukuthi kube bantwana labakhekile. Uyavakala? Sibe bantwana labakhekile, labakheke, labakhele kuKristu Jesu. Ekuphelelisweni kwaKristu Jesu kube na number 7 kithi. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Ngoba uma kungakapheleli endleleni utawuba nenkinga. Uma kungapheleli. Haleluya. Endleleni kutawuba nenkinga ngoba akapheleli. Kune yeast lelekhona. Emtimbeni wakho. Haleluya. Likhona bandla la Christ. Likhona bengcwele. Haleluya. Uthi abadle sinkwa abente sinkwa lesinganambiliso. Haleluya. Likhona bandla la Christ. Uthi abadle sinkwa lesinganambiliso. Lapha chapter 5 ugcine verse bani? Sigcine verse 8. KuLuka. Verse 8 noma verse 30. 36. Luka chapter 5 verse 36. Jesu wabatshela nangu umfanekiso. Kude umuntu longadzabula siqephu sengubo lesha athibele ngaso ingubo lenzala. Hallelujah. Jesus. Jesu khuluma tukwemKristu. Utshela abazalwane lebe bakhona. Ngoba labanye bebafuna ukungena bangakakhiphi bangakalahli. Uthi akukho umuntu longaba nengubo kube ngubo lenzala abese ufaka siqephu sengubo lenjani. Anginiva bazalwane. Utawumesha nje. Utawumesha nje. Uthi yebo yena siyambona umfundisi Msimang uyashumayela but akanankinga sihlangana naye sifola naye etindumbeni. Sibe kunye naye etindumbeni. Yena uyashumayela mana sifola naye. Yena uyashumayela but abathengisa khona gologo sifola naye. Hallelujah. Yena uyashumayela but tukwetindzaba temanga ukhona. Number 1. Tindzaba temahlebo yena uyathandaza yena but tukwetindzaba temahlebo natukwetindzaba temona zonke labanye bazalwane ukhona. Lemphiliso ikhona kuwe. Kanti Jesu uthi mawufuna kungena uqale kuhamba kule ndlela makungabi nembiliso kulenzala. Lahla lokudzala.